drosto ni, ystod y dydd, gyda ti am bob mwynhad a bleser ni wedi brofi doi i fi. Felly mae cyfle i orffwys. Diolch yn fwy na dim am gael dod at ein gilydd fel dy bobl ni. Ac gweld yn gilydd yn fwy na hynny, bod i gyd ar ôl i. Dy ganmod i, i rando daeth yn cael ei esbonio i ddarllen i gilydd. Rwyno roi fai ti nawr, gyda Derrick i ti, gwybod y fendydd i arno fi. Fy nôl i Aberystwyth, cofio am yr eglwys yna heddi, dros gwydogaeth emyr iddyn nhw yn ystod y dydd, a dros yn ystod o'r blynyddoedd sydd i ddod, yn gwybod ti'n beneffio yr eglwys yma, yn defnyddio yr eglwys i gyrraedd bobl yn Aberystwyth, fel bod mwy yn dod i glywed newyddion da a Iesu Grist, ac yn gwybod i gwedi yn y fe fel Iesu Grist. Bydd gyda ni nawr yn rhoi fa ma'n dod eto at eiriau ddyle wneud i ni i sofri a bod yn ddifrifol i gyfyrio yr agor Iesu Grist yn marw drosto ni, ac mae ni i ddeall yn well ystyr arwydd y cad, y digwyddiadau yna, y geiriau o'r groes, a hefyd yr ymateb yna, mab Duw yn wir oedd y dyn hwn. Gwyddio bod ni yn profi sicrwydd yna, ond yn ni yn hynny, a bod gyda ni ffydd, a bod gyda ni ofeth trwy gyrwolaeth ac atgyfodiad ar Iesu Grist, bod ni'n gallu dod i dy bresenoldeb di. Erbyn ni nawr, mae dyn ni'n beiriau yn Iesu Grist. Amen. Dyn ni'n dechrau efo emyn cyfarwydd iawn, sgynnwch chi ddim yr llyfr ymynedd, ac oes 188 os ydych chi'n edrych fyny. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon. Rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n denw na trysorau'r India i gyd. Oll yn gyfan ddaeth ei meddiant gyda'n Duw.
Gathoch chi surprise i fi wedyn, 2 penny sydd gyda fi fan hyn. Os bysau rhywun yn gofyn i chi, reit, chi newydd canu bod Iesu Grist yn ddigon i chi. Be chi'n meddwl? Beth ydych chi'n meddwl mae e'n ddigon i chi? Wel, dyn ni'n mynd i ateb y cwestiwn yna trwy canu emyn arall. 124 i rai sy'n edrych ar y llyfr ymynau. Right. A fan hyn, eto William Williams, mae'n esbonio sut mae Iesu Grist yn ddigon i bopeth. Gwrandewch ar y disgrifiad yma. Nes i ceisio dysgu fe ar yng Ngho, a fe nes i am cyfnod, ond fi wedi anghofio fe eto. Right. Ond fi'n dychmygu rhywun yn dod i fi ac yn gofyn, beth mae Iesu Grist yn golygu i ti? A dyma'n ateb i. Sancteiddrwydd im yw roi'n di nam, fy nghyfiawnder, am doethineb, fy mrhynedigedd o bob pla, fy niw i dragwyddoldeb. Ces weld, mae ef yw mrenin da, fy mhroffwyd am hoffeiriad, fy nerth am trysor mawr am tŵr, fy reolwr fri am ceidwad. A 2 pennill arall hefyd. Mae Iesu Grist yn ddigon. Gan ni ganu, felly, sancteiddrwydd im yw roi'n dinam. Dyn ni'n parhau efo'r un paragraff o'n ni'n edrych arno bore yma. Marc 15 ac adnodau 33 i 39. Dyn ni wedi cyrraedd adnod 37 yn barod yn yn esbonio ni. A byddwn ni'n edrych ar adnod 38 a 39 tro yma. A phan ddaeth yn hanner dydd, bu tywyllwch dros yr holl wlad hyd 3 o'r gloch y pnawn. Ac am 3 o'r gloch y gwaeddodd Iesu a llef uchel, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Hynny yw o'i gyfieithu, fy niw, pam yr wyt wedi fy ngadael? O glywed hyn, meddai rai o'r sawl oedd yn sefyll ger llaw, clywch y mae'n galw ar Elias. Rhedodd rhywun a llenwi ysbwng a gwyn sir a'i ddodi ar flaen gwialen a'i gynnig iddo wyfed. Gadewch i ni weld, meddai, a ddaw Elias i'w dynnu ef i lawr.
ond roes Iesu lef uchel a bu farw. A'r rhwygwyd llen y deml yn ddwy o'r pen i'r gwaelod. Pan welodd y canwriad oedd yn sefyll gyferbyn ag ef, mae gyda gwaedd felly y bu farw, dywedodd, yn wir, mab Duw oedd y dyn hwn. Dewch ni troi at Duw mewn gweddi. O Dad, dyn ni yn gwerthfawrogi o'r newydd y dyfodfa sydd gyda ni ata ti. Gallwn ni ddeud, o Dad, a dod ata ti, gan fod Iesu Grist wedi talu'r pris yn llawn ar y groes. O Dad, os o'n i'n cael rhyw cipolwg a rhywfaint o ddyfnder dioddefaint Iesu Grist bore yma, gawn ni ofyn a gawn ni weld effeithiau yr iawn. Ac o Dad, nid jes i deall ond i profi nhw yn bersonol ein hunain. Bod na ryw heddwch mawr yn dod i fewn a rhyfeddod bod y ffordd yn rhydd i'r nefoedd wen. O Dad, dyn ni eisiau cyffesu ein pechodau. O Dad, dyn ni wedi pechu yn ein meddyliau ac efo'n cyrff. Dyn ni wedi pechu efo'n geiriau. Dyn ni pechu weithiau efo'n distawrwydd. Gawn ni ofyn ar sail marwolaeth erchyll Iesu Grist. Ar sail y ffaith fod ti wedi ddim arbed dy fab, ond roed y ddigofaint am ein pechodau ni arno fe, mor gostus i ti ac i Grist, maddau ni yn rhad. Derbyn pechaduriaid. Paid a gadael i aros yn ein eneidiau ni unrhyw esgus dros pido dod. Dyn ni'n teimlo'n anheilwng, yn teimlo'n anodd dod gyda fron o gall ni ddim ceisio ti fel dylwn ni. Mae yna dderbyniad llawn trwy Iesu Grist. Gawn ni ofyn felly trwy'r wythnos yma sydd yn dod, byddwn ni'n fwy ymwybodol bod yna derbyniad o'r flaen. Byddwn ni'n troi ata ti mewn gweddi ar fympwy o Dad. Ac hefyd o Dad, pan dyn ni'n ceisio rhoi amser i dy geisio di. Helpa ni i lawenhau yn rhyfeddod dy ras di. Helpa ni fel wedodd rhywun yn Ysgol Sul i ni fod yn excited am yr efengyl fel y byddwn ni o Dad yn rhannu fe ag eraill. O Dduw, helpa ni. Agor dy air, cofia o Dad rhai ni sydd mewn angen yn yr eglwys. Rho i ni o Dad gwir concern dros yn gilydd, falle tyd ag enwau pobl un meddyliau yn yr wythnos i ofyn amdanyn nhw, i ffonio neu galw neu beth bynnag sydd eisiau, fel bod ein cyfaill garwch o Dad o fewn yr eglwys yn tyfu, a mae hynny'n achosi i'n cymdeithas ysbrydol tyfu hefyd. Bendithia ni, arwain ni i'r dyfodol o Dad. Ble i cwrdd? Sut i wneud wahanol pethau? Yr holl gwestiynau, pa bynnag gwestiynau sy'n dod i fyny yn y cyfarfodydd busnes ac yn y blaen, bendithia rheini. Ond o Dad, i weld pobl o'r newydd yn dod i'r bywyd, a cael y sicrwydd rhyfeddol na, dwi yn perthyn i Iesu Grist, a fe i fi am byth. Clyw ein gweddi trwy Iesu Grist ein harglwydd.
Amen. O'n i'n ymwybodol bod gyd yr ymynau bore yma, a 3 o'r ymynau heno, yn rai sydd yn canolbwyntio ar Grist yn ymynau o addoli. Ond mae yna lle i ymynau o cyffesu pechod. Ac felly dyna beth ni'n neud yn yr emyn nesaf. 640 os oes gyda chi llyfr ymynau. Pa ham yr wyf mor bell oddi wrth fy niw? Fi'n cofio rhywun yn deud fel hyn, os i ti ddim mor agos at ddiw o beth oedd ti, pyn o chi sydd wedi symud? Ni sydd wedi symud. Beth yw'r problem? Fy nghalon wag, mor ffôl, mor wamal yw, newidiol, yn crwydro oddi wrth y ffrwd o nefol ras a'r dyfroedd byw lle profau syfryd flas, dyna lle dwi eisiau bod, ond fi'n crwydro. Felly mae'n gweddi, Dyw atal di rhwysg fy meddyliau ffôl. Dena fy serch am calon ar dôl. Yn holltau'r graig dod i mi noddfa glid. Mewn tawel hedd nes mynd o'r anial fyd. 640. Os gyda chi Beiblau, trowch i Marc pennod 15, yr un paragraff, adnod 33 i 39. Dyn ni wedi cyrraedd adnod 37, lle mae'r pwyslais wedi bod ar beth dioddefodd Iesu, marwolaeth Iesu. A nawr, dyn ni'n edrych ar adnod 38 a 39. Dyma nhw. A rhwy gwyd llen y deml yn ddwy o'r pen i'r gwaelod. Pan welodd y canwriad oedd yn sefyll gyferbyn ag ef mae gyda gwaedd felly y bu farw, dywedodd yn wir mab Duw oedd y dyn hwn. Nawr, dim ond 2 adnod, ond mae lleoliad yr adnodau yn gwneud i ni ddisgwyl bod rhain yn adnodau pwysig iawn yn Efengil Marc. Mae Efengil Marc yn 16 pennod, a mae yna newid yn digwydd yn diwedd pennod 8, hanner ffordd. Tan hynny, y pwyslais yw Iesu yn dysgu pobl pwy yw e. A ni'n cael cyffes Pedr tu yw'r Meseia. Mae'n gwybod pwy yw e. O hynny mlaen, ail hanner Efengil, mae Iesu'n dysgu bod wedi dod mwyn marw droson ni ar y groes. Felly, hanner ola Efengil Marc, mae'r cyfeiriadau cynt, ond hanner ola efo'r pwyslais yma. A dyn ni wedi mynd trwy y dioddefaint yn Gethsemane ac yn y blaen. A nawr, mae'r peth wedi digwydd. Mae Iesu Grist wedi marw. Dyn ni wedi cael y disgrifiad ohono fe, yr hyn oedden ni'n edrych bore yma. Ac nawr,
ni'n cael dwy adnod efo yr ymateb i marwolaeth Iesu Grist. A gallwch ni gwneud, dwi'n rhannu nhw fel hyn, adnod 38, ymateb Duw, adnod 39, ymateb dyn. So gadewch i ni edrych arnyn nhw. Cynta i gyd, ymateb Duw. A mae hwn yn dod yn adnod 38. A rhwygwyd llen y deml yn ddwy o'r pen i'r gwaelod. Dwi eisiau nodi 4 peth am hyn. Cynta i gyd, mae e'n arwydd o fuddugoliaeth arbennig. Mae yna rhywbeth mawr wedi digwydd. Os ydych chi'n hoffi edrych ar yr Olympics, byddwch chi'n gwybod bod yna redwr o Norwy, nid Jacob Ingebrigtsen i chi sy'n mewn i'r redeg, ond y 400 metres hurdler. A mae gen i fi enw hir gallai byth cofio. Right? Ond nath ennill final yr Olympics 400 metres hurdles. Ac oedd nid yn unig nath ennill, nath torri record byd, record oedd ei hun efo cynt, a'i torri fe efo, ddim yn cofio, hanner eiliad. Mae ddim yn sŵn o lot, ond hwnna'n andros o lot yn y peth yna. Mae rai yn gweud hwnna oedd y record gorau'r holl Olympics. Pa mae e'n ennill a sylweddoli bod wedi ennill Olympics ac yn edrych rownd gweld New World Record a gweld yr amser, chi'n bod beth nath e? Nath e gafel yn ei Cris a'i rwygo fe. Oedd e mor excited. Oedd rhywbeth mawr wedi digwydd. Oedd e'n gofod dangos e. A mae'n gafel yn ei Cris a ripio i Cris. Yes! A mae Duw yn dangos. Ar ôl i Iesu Grist farw, ar ôl i'r hyn a digwydd bore yma, athyn ni edrych arno bore yma, mae Duw, fel betai yn dweud, mae rhywbeth mawr wedi digwydd. A mae'n rhoi arwydd allanol ohono fe. Mae'n rwygo llen y deml. Dwi'n yn gwybod os hwn yw'r term diwynyddol cywir. Fi siŵr bod e ddim. Oedd Duw yn excited. Excited. Ail beth am rwygo'r llen. Mae'n dangos y newid o'r Hen Testament i'r Testament Newydd. Nawr yn Aberystwyth fi bod yn mynd trwy Efengyl Marc, felly oedd hwn yn fwy amlwg. Yn Marc penod 11 i penod 13 mae yna thema. Y thema yw Iesu a'r deml. A beth ydych chi'n cael yn y penodau yna yw ymdaith buddugoliaethus Iesu Grist, nid i Jerusalem, i Jerusalem, ond i'r deml. A pan mae'n dod i'r deml, mae'n glanhau y deml a taflu pethau allan. Wedyn mae yna trafodaethau yn y deml, a mae yna pregeth yn erbyn y deml. Ac wedyn mae yna cyhoeddi barn ar y deml, ac wedyn mae'n gorffen efo proffwydo distryw y deml a dyfodiad oes newydd yr Efengyl. A pwyslais y dannau yna yw bod Iesu Grist nid jes wedi dod i ddiwygio yr addoliad y deml, ond mae Iesu Grist wedi dod i cymryd lle y deml. Fe yw'r ffordd a Dduw o hyn ymlaen. Mae oes yr Hen Testament efo'r aberthau, rwyn ac yn y blaen drosodd. Fe yw'r deml nawr, fe yw'r ffordd at Dduw. A dyna beth mae'r rhwygo'r llen yn deud. Mae fe tai Duw yn deud, mae dull addoli, right? Y dull allanol addoli trwy'r deml drosodd. Oes y Testament Newydd nawr, Iesu sy'n cymryd lle y deml.
Nawr oedd yn y blynyddoedd yn gweithio hyn allan. Os ydych chi'n darllen llyfr yr actau, mae yna dal rai yn gweud, o, rhaid ni dal i gael ein weidi, ydyn ni dal i aberthu, ydyn ni'n neud hyn a llall, ond nhw'n goffod gweithio fe allan. Ond oedd Duw yn dangos fan hyn. Mae e fan hyn yn cyflawni beth mae penodau 11-13 yn dysgu. Y trydydd peth am rwygo'r llen. Mae'r ffordd yn rhydd at Dduw. Nawr y llen, os ydych chi'n cofio, mae yna wahanol cynteddau, stafelloedd neu precincts i'r deml, mynd yn mwy a mwy sanctaidd, a'r llen oedd o flaen y lle mwyaf sanctaidd, lle yn wreiddiol roedd arch y cyfamod, oedd e ddim yno erbyn hyn, ond lle canolog, lle oedd Duw, ac o'na llen mawr o flaen e. Pan dyn ni'n gweud llen, dim jyst yn cyrtyn ni, mae'n fwy fatha mawr, fatha tapestry chi'n gweld mewn hen dau yn erbyn y wal. Beth mawr yma efo darluniau arbennig arno fe. Ac oedd hwn fel betai yn deud, gallwch chi ddim dod o flaen Duw. Mae Duw yn unapproachable. Fi licio'r gair yna. Am y reswm yma, fi'n cofio rhywun yn deud, gair arall am sanctaidd yw unapproachable. A ni'n meddwl, na. A mwyaf nes i'n meddwl, ie. Dyna lot o beth yw sanctaidd, unapproachable. Gallwch chi ddim, achos ein pechod ni a purdeb yna, gallwch chi ddim dod. Sut gallwn ni dod? Mae'r llen yna. Ond mae Iesu Grist wedi marw. Mae wedi talu'r dyled a mae'n pechod ni yn llwyr. A mae Duw yn rwygo'r llen ar agor. Mae'r ffordd yn rhydd at Dduw oherwydd marwolaeth Iesu Grist. Ac felly mae rwygo'r llen yn gwahoddiad personol i pob un sydd fan hyn. Gallwch chi ddod at Duw. Mae Duw fel betai yn deud, dewch ato fi, mae'r ffordd yn rhydd. Mae gennych chi pechod, mae gennych chi problemau, chi di esgeluso fe, pob fath o bethau felly. Bron iawn, dim cweit y gair iawn, dim ots. Mae'r ffordd yn rhydd, mae Iesu di marw, dewch at Dduw. Ac os oes un o'n chi ar dydd y farn, ddim wedi dod at Dduw, sgynnoch chi ddim esgus. Mae'r llen wedi agor mewn ffordd object lesson gallwn ni gyd i ddeall. Dewch ato fe am fyddaiant. Dewch i fod yn blentyn at fe. Mae'n gwahodd chi. Dewch at Dduw. Na un peth arall dwi eisiau nodi am y llen. Mae'n cael ei rwygo o'r pen i'r gwaelod. Gweithred Duw yw e. Pan dwi'n rwygo curtains, wel gyda gyd dwi ddim yn rwygo curtains, mae'n lli o gwybod, ond bysach chi'n rwygo o'r gwaelod i'r top. O'r top i'r gwaelod, o'r pen i'r gwaelod, fe bethau yn deud, Duw sy'n neud hyn. A pam bod hwn yn bwysig? Gai nodi am y reswm yma. Os ych chi'n amau weithiau, ydy marwolaeth Iesu Grist yn ddigon i cuddio'n holl beiau i. A chi'n meddwl yna pan ydych chi'n dechrau gweld maint eich euogrwydd ac yn y blaen, a chi'n dechrau amau'r peth. Bron iawn dwi yn deud hyn. Does dim ots beth ych chi'n meddwl. Mae Duw yn meddwl bod e'n ddigon. Fe sy'n agor y llen. Nid ni sy'n goffod dod i fyny a gweud, ydy marwolaeth Iesu Grist yn ddigon? Mae Duw yn gyhoeddi o'r nefoedd. Mae e'n ddigonol. Gwahoddiad llwyr. Ac felly pan mae'ch cydwybod chi y mwyaf euog a chi'n stryglo iddo fe, dyw e ddim llai o dderbyniad ger bron Duw. Achos Duw sy'n di deud, mae marwolaeth Iesu Grist yn clirio'ch beiau'n llwyr. Dewch!
Mae'r ffordd yn rhydd. Felly chi'n gweld, ar ôl marwolaeth Iesu Grist, mae Duw yn deud rhywbeth. Mae Duw yn deud, mae rhywbeth mawr wedi digwydd. Mae oes yr Hen Testament a'r deml drosodd a ffordd newydd wedi dod trwy Iesu Grist. Mae'n gwahodd ni gyd i ddod, a mae Duw ei hun yn cyhoeddi, mae'n ddigon. Fel o'n i'n canu yn yr emyn cynta. Iesu, rwy ti'n ddigon. Ond wedi, mae'n ymateb dyn. Pan chi'n darllen y cynta i gyd, mae'n jyst yn edrych o'r adnod 38 a 39, does dim lot o gysylltiad. Ond chi sylwi wedyn, oes ymateb Duw yw rwygo'r llen, ond mae'n ymateb gan ddyn hefyd, adnod 39. Pan welodd y canwriad oedd yn sefyll gyferbyn ag ef, mae gyda gwaedd felly y bu farw, dywedodd, yn wir mab Duw oedd y dyn hwn. Gewi 3 peth fan hyn. Cynta i gyd, mae'r canwriad yn credu. Amlwg. Ond ystyriwch, os ydych chi ddim yn darllen trwy Efengyl Marc, ble mae hwn yn dod. Mae Iesu wedi cyffesu pwy yw e o flaen y Sanhedrin, a maen nhw wedi casau fe a dweud fod e'n euog haeddi gael ei ddedfrydu i farwolaeth. Mae Iesu wedi cyffesu o flaen Pilat. A mae'r tyrfa yn gweiddi allan croeshoeliau'r ef. Mae Iesu ar y groes yn cael ei croeshoelio a mae pawb yn chwerthin arno fe. Mae Iesu Grist wedyn yn marw. A mae rhywun yn dod i gredu. Chi'n gweld y newid? Mae Iesu Grist wedi marw a mae rhywun yn dod i'r bywyd. Sut oedd y dyn yma yn gallu gweld mae mab Duw oedd Iesu Grist? Wel, mae'n awgrymu bod e'n gweld rhywbeth ynglyn â'r ffordd oedd e'n marw, a'r hyn oedd e wedi gweiddi ac yn y blaen. Tybed oedd e'n gweld fe'n maddau'r pobl oedd yn croeshoelio fe ac yn y blaen. Ond yn y diwedd, ych chi'n goffod deud union yr un peth nath Iesu Grist dweud wrth Pedr. Pan nath Pedr gweud ti yw'r Meseia, dyma Iesu Grist yn gweud, nid cig a gwaed datguddiodd hwn i ti, fy nhad sydd yn y nefoedd. Mae Duw yn agor ei llyged, a chi'n gweld arwyddocad y peth, mae Iesu di marw. Mae person yn dod i gredu. Ail pwynt. Beth mae'n credu? Wel, medde'r adnod, yn wir mab Duw oedd y dyn hwn. Mae rhai pobl yn ystyried mai hwnna yw high point Efengyl Marc. Dyna lle mae'n cyrraedd. Nawr, lle dadle hwnna. Right? Ond, mae hwn yn un o'r crescendos os gallai osod yn y darn. Y cyffes bod Iesu Grist yw mab Duw. Mae'n thema trwy Efengyl Marc. Dwi jyst mynd i olrhain y thema yn sydyn iawn. Jyst drwy dechrau efo Marc 1 ac adnod 1. Fel hyn mae Marc yn dechrau. Dechrau Efengyl Iesu Grist, mab Duw. Right, mae fel Marc yn deud, hwn yw'r thema, yr Efengyl Iesu Grist, mab Duw. Dyma beth dwi eisiau chi deall. Ond o hynny, tan y canwriad, dwi ddim yn rhoi cyffes gan unrhyw person yn gweud mae Iesu Grist yw mab Duw. Mae'n fath o arwain i mlaen at hyn. Mae'n cael y tad yn deud mae Iesu yw mab Duw yn y bedydd ac yn y gweddnewidiad.
Diw y tad yn gweud yn mes sydd mab diw. Mae gwahanol cythreilied yn cydnabod Iesu fel mab diw pan mae'n taflu allan y cythreilied. Ond does dim person yn deud e. Pan mae Marc yn rhoi cyffes Pedr ti yw Meseia, na gyd mae Marc yn deud. Os ych chi'n edrych lan Efengyl Matthew, chi'n gweld mae beth gwedodd Pedr yn llawn yw, ti yw y Meseia, mab y Duw byw. Mae Pedr yn gweld e. Mae hwnna yn Marc penod 8. Right? Ond y gyd mae Marc yn neud yw, ti yw'r Meseia. Dyw e ddim yn rhoi yr ail bit. Nawr, dyw e ddim yn erbyn e. Ond chi'n bod beth, mae eisiau cadw'r pwynt. Dim eisiau gweud, pam fi a Kev yn trafod pregethau. Fi'n cofio Kev yn deitho fi, Derrick, ti hyd yn dechrau trwy roi'r pwyntio i gyd. Cadwa ni mewn suspense am chydig. Dyna beth mae Marc yn neud. God, mae eisiau cadw hwn tan nes mlaen. A dych chi ddim yn cael e tan ar ôl i Iesu Grist farw. A wedyn mae'r canwriad yn deud, yn wir mab Duw yw y dyn hwn. A niw, dyma fe, mae di gweld y pwynt. Beth yw Cristion? Cristion yw rhywun sydd wedi gweld mae Iesu yw mab Duw a bod wedi marw droso ni. Ydych chi wedi dod i'r pwynt yna? Sylwi pwy yw Iesu Grist a beth mae wedi wneud? A chi jyst yn taflu'ch bywyd arno fe yn gweud, dwi'n dibynnu llwyr arno ti i fachub i. Chi'n gweld pan bod pobl yn deud, mae dyma high point Efengyl Matthew, Marc. Mae wedi bod yn adeiladu tan bod ni'n gael y cyffes. So mae'na person yn credu, beth mae'n credu? Mae Iesu yw mab Duw. Pwy sy'n credu? Canwriad Rufeinig. Ydych chi wedi sylwi bod hwn yn siwtio pwrpas Marc mor dda? Nawr, nid bod Marc wedi gwneud e fyny, ond mae wedi dewis hwn achos bod e mor addas iddo fe. Yn ôl pob tebyg, mae Marc yn ysgrifennu Efengyl Marc yn ble? Rhufain. Dyna lle mae'n sgwennu fe. A chi'n gweld sut mae'n arwain y stori ymlaen a dangos pwy yw Iesu Grist a fe marw, a mae Rhufeiniad, canwriad Rhufeinig yn dod i gredu. Ac fel petai Marc yn deud wrth y pobl greiddiol oedd yn darllen hwn i ddechrau, achos bod Iesu Grist wedi marw, pobl fel chi sy'n dod i gredu. Pobl fel chi, Rhufeiniad. Nawr, wrth gwrs, mae hwnna'n ni hefyd, achos dyn ni ddim yn Iddewon. Right? Cenedl ddyn yn dod i gredu. Ac os oes yna Iddew, o rhywun o tras Iddewig yma, cenedl neu Iddew, unrhyw un ydy'r pwynt na gyfe. Right? Nhw sy'n dod i gredu. A pa fath o ddyn oedd hwn? Rhufeiniwr a milwr. Oedd wedi concro Israel ac yn rheoli dros Israel, ac oedd yr Israeliad yn cysau Rhufeiniad, rhywbeth tebyg i beth mae pobl Wcrain yn cysau y Rwsied. Ac os ni'n deud nawr, mae beth sy'n digwydd fan hyn yw bod yna milwr Rwsied yn Wcrain yn dod i gredu. Hynny yw, pechadur, pobl ddrwg, pobl fel chi a fi yn dod i gredu. Dyma newydd da'r Efengyl. Gai ddeud bod yr eglwys yma yn llawn o Cristnogion siomedig. Ac Aberystwyth, a fi. A sy'n ni gyd yn. Pob un ohono ni. Ond dros pobl fel ni mae di marw.
Ac achos bod wedi marw, mae pobl fel ni yn dod i gredu ac yn dal i gredu ac yn dilyn Iesu Grist, a byddwn ni'n iawn gyda fe am byth. A felly ni'n gweld yn y dwy adnod yma ar ôl disgrifio marwolaeth Iesu Grist yn yr adnodau cynt. Chi'n cael yr ymateb yma. Mae Duw yn deud trwy rwygo llen y deml. Mae hwn yn weithred mawr a mae'r ffordd yn rydd i ddod. Dewch! A mae pechadur amlwg yn deall ac yn credu pwy yw Iesu Grist. Sdim esgus gyda ni mwyach. Credwch ac a bywyd ynddo fe. Amen. Dwi'n mynd i ganu. Dwi ddim yn y llyfr yma, ond mae yn gorforedd glas yw ei llyfr ni yn Aber. Grym Mawl 2, 157. Gorffennwyd, y Meseia roes ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae rhyddid cyflawn drwy ei waed. Gorffennwyd diben Aberth drud. Gadewch i ni weddio. O Dad, helpa ni i sylweddoli
dy fod ti wedi rhwygo'r llen yn ddau, a bod yna gwahoddiad i ni fynd i mewn. Ac helpa ni o Dad i fynd i mewn gyda'r canwriad Rhufeinig, gan wybod pwy wyt ti, a bod ti wedi marw droson ni. Diolch am y fath canlyniadau i farwolaeth Iesu Grist. Amen.